Padum droe aneuk yatim ka tabantu, ci lôn siat. Nyoe dayah, pat ubong hai, deuh. Keunoe. Nyan meunyoe ujeuen keu bai buet, keunoe. Nyan meunyoe ujeuen keu bai buet, ci eu dah. Nyan ban kriek ureueng. Hamba preh dah. Nyan ban kriet. Oh, dia bak lôn na leubeh, oh, dia, tapi nyan dum na. Nyan dum na. Nyan celeng ka nam hu, saya perlu sedekah, ho ka jumlah sedekah, bang, no. Mana u di na sedekah, ya, bang? Nam nyang di sedekah, no. Dah buka, no. Oh, tuléh, tuléh. Lagèe meureumpok tuléh, bèk nak tuléh, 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 tuléh. Pui meureubai, meureubai tuléh. Pat. Oh, ya, betul. Jumlah seudeukah 448.500. Padum sapo? Nyoe han trok 12 sapo. Hai. Cit ôn. Soe trép udép di donya ngon akhirat? Trép, meunyoe trép akhirat, logika, beu le tamita donya peue beu le akhirat? Ha, meunyoe beu le akhirat, ôt malam nyoe ka neumudép nyang ka u likot, le keu donya peue le keu akhirat? Ha, ka na tu. Sigoe treuk. Soe trép udép di donya ngon akhirat? Meunyoe trép di akhirat, beu le tamita donya atawa beu le akhirat? Beu le akhirat. Ôt malam nyoe ka u likot nyang ka neumita donya peue akhirat? Oke, jawaban akhirat na, donya na, aci tacék-cék soe le. Ci malam nyoe neujaweueb, nyoe peurbandengan, ya Allah, neubuka até ureueng nyoe, ya Allah. Amin. Hai. Udép di donya umu galeb 63 thon. Na neumita raseuki mulai umu 20 thon phon. Takheun jureueng Isa sampai 20 ma neumita nyoe. Neumita raseuki umu 20 thon hingga malam nyoe. Neukeureuja beungoh seupôt, lakoe mita péng beungoh seupôt. Na nyang malam-malam mita demi keuhidupan donya nyang 63 thon. Lôn tanyong, ka sép peue gohlom? Hana gampông beurayaan, bèk tinggi-tinggi deungon keunoe. Sidroe ureueng udép di donya umu galeb 63 thon. Nyoe malam nyoe na 50, na 40, nyang agam-agam na 70 keu pai. Lagèe ma. Ha. Neumita raseuki umu 20 thon boleh. Malam nyoe umu ka 60, malam nyoe umu ka 50. Beungoh seupôt, beungoh seupôt, beungoh seupôt, beungoh seupôt neumita. Ôt malam nyoe ka sép peue gohlom? Gohlom. Pakri keuh akhirat? Dum donya nyang udép 63 thon neumita beungoh seupôt han sép. Pakri keuh akhirat nyang udép keukal abadan abadi seulama-lamanya, meuneujak beuet siminggu sigoe beu aneuk, meumeuseudeukah siminggu sigoe beu aneuk, pakri sép akhirat? Siloh dah. Oh, teungku lôn ka na akhirat. Dimna na akhirat? Ciloh péng donya dumna habéh uroe nyoe. Ya, hana peureulèe dumna habéh. Tanyoe agam, that kriet ureueng uroe nyoe. Ureueng agam keurukok mantong sithon 7.200.000 habéh péng. Nyan nyang yum rukok apa leubeh hana patéh kali ilong deungon waktu. Saboh bungkôh rukok na 24, 25, Ardath, Marlboro sekian ratus ribèe sekian. Takoh 20 ribèe mantong. Nyang leubeh kali keudroe na. 20 ribèe kali sithon 360 uroe, 7.200.000 sithon keurukok. Nyan keurukok 7.200.000, gohlom keu paket data. 75 ribèe 15 giga sigoe minggu. Nyan na video call 2 malam ka abéh. 75 ribèe sigoe minggu, sibuleuen 4 minggu, 300 ribèe, sithon 12 minggu. 3.600.000. Tamah 7.200.000. Malam nyoe ureueng agam tanyong bak pribadi lôn, "Ya Allah, lôn sithon keurukok leubeh 7.200.000. Na peureunah tuboh nyoe, ya Allah, sithon 1 juta lôn bloe ôn peudap-peudap dayah. Na peureunah, ya Allah, sithon 1 juta keu aneuk yatim. Na peureunah, ya Allah, sithon 1 juta fakir miskin. Na peureunah, ya Allah, 500 keu fakir miskin." Tidak. Uroe Jumat neujak meuseujid kriet keunoe pun bukan beutôi. Celeng lewat keudroe. Kita baca khutbah para hadirin sidang jamaah Jumat. Ini yang matang macam ni. Hana itu munda, muthuk lewat mana itu. Nyang keujeuet nyoe na kubileue inoe, woe pasang ban celeng. Geujô sagoe jih, piôh keudroe sagoe jih. Nyan ban-ban kriet manusia. Mak, uroe nyoe gohlom peureulèe keu seudeukah beuh, uroe nyoe gohlom peureulèe ileumèe manfaat beuh, uroe nyoe gohlom peureulèe doa anak saleh. Pajan peureulèe? Watèe ka geuwoe malaikat maut di rumoh nyoe. Pajan geujak, nyan keuh nyang ikèe ho bidan. Nak meubidan buka haju nyoe. Nyan gara-gara hana meujan nyan keuhai cupo meutuwah ni jak beuet, jak beuet. Neumeuseudeukah. Nyan teuk geuwoe geupeuduek jaroe bak dhoe, ya Allah. Ilôn na gaji sibuleuen 2 juta, ya Allah. 2 juta péng lôn nyan, ya Allah, padum ribèe, ya Allah, na aneuk yatim. 2 juta péng lôn nyan, ya Allah, padum neuk sak seumén na lôn bloe meuseujid, ya Allah. 3 juta gaji lôn sibuleuen, ya Allah, padum ôn peupeuen lôn jok keu balèe dayah Darul Muta'allimin, ya Allah. Ya Allah, lôn na gaji per hari 100, ya Allah. Padum ribèe na lôn wakaf, ya Allah, lôn bloe nyoe, lôn bloe jéh. Nyoe mulai malam nyoe meunyoe na kira-kira droe maté. Meuseu na kira-kira droe keuneuk maté, hana maté na ubu. Nyan, teungoh beungoh na gaji siuroe 100 harian, koh pluek kuah jih bèk celeng raya that koh nyang bunoe. Pluek kuah rayeuk jih watèe bubu minyeuk peusalit na 100.000 nyan. Ha, koh jih. Koh, woe keureuja 100.000, cok 5.000 jilok. Cok 5.000 jilok, 5.000, 5.000, 5.000. Sibuleuen dub na ka. Sithon dub na ka. Nyang keujeuet, bèk tapike-pike ka jai that akhirat gohlom nunggu. Geutanyoe ngon Allah kriet teuh. Uroe nyoe ureueng mandum bak babah, ék jak haji, ék jak umrah, Nmax 37 juta ék bloe. Umrah 35 juta ék, jak haji 35 juta ék. Nyang Honda Scoopy, meunyoe kontan 22, kredit 30 jeuet cit. Akhirat hana péng, nyang ambal lagèe lôn duek-duek empat. Nyang ambal nyan ambal sijuta teungoh siôn. Sijuta siôn na péng. Musala lakèe seumayang, udu, uwe teuh. Tidak musala na ka dalam bang Ka'bah, kan Ka'bah lé deuh, dak peuta deuh. Lukôm, udu, boh beurijuk lagèe boh musabah meuriti nyoe. Ék lalat, ya Allah Rabbi, ya agam-agam, jak Jumat, kutaeu kupiah, adeueb teuh. Ngon kulét boh sutui bacut taho warna kupiah ka. Kadang-kadang Abu Bakar lagèe nyan kupiah, kupiah yah tuan jok jamu. Padum boh aneuk miet ka 15 boh aneuk miet nyang kupiah nyan ka. Nyan ban meureuh. Jiwoe rumoh na ureueng 15 droe rumoh, na ureueng 10 droe rumoh. Cit nyang na Quran 10 boh, tak ada. HP leubeh. Helm GM, 300.000 saboh, na péng. Kupiah, ci jak bak toko kupiah, 300.000 keudè-keudè bi. Jak Jumat, ulèe loh Yunan di ulèe ka lagèe lapangan pesawat terbang. Luen ulèe nyang. Nyan ban meureuh, jak meuseujid walaupun tutôp aurat ngon luweue li, cocok. Luweue li pasal rab, Allahu Akbar. Cocok. Preman lheueh ngon Allah Taala. Nyang meurumpok ngon Pak PLT gubernur. Apa? Allah Taala preman. Na nyang na sôk aja lakoe droe seumayang rumoh. Walaupun sah. Bulèe dada lagèe bulèe trieng. Walau bulèe geudiek, bulèe geudiek lagèe umpung bui lah. Kon bèk lé ata lôn peugah nyan kira-kira salah beutôi. Ah, saya beutôi tadi. Ci bandeng-bandeng dah, ci cek-cek. Lôn hana peureulèe peugah haba luwa nanggroe nyoe. Seb nyan dah buka-buka haba peugah perubahan. Nyang keujeuet bèk peugah-peugah droe ka seb akhirat, tidak. Lôn sampaikan ka seb gohlom. Mantong peureulèe sit nyoe na rezeki dakwah taeu toh-toh yatim jadi bantu-bantu. Meunan jih. Uroe nyoe droeneuh na mat-mat, peue nyang na wak lok 1.000 ya. Lam gampông teungoh peugah meuseujid ci geu, nyan meuseujid teungoh teupeugah nyan bak simpang tamong keunoe. Na meuseujid gampông teungoh peugah. Ci tanyong bak peureulèe, "Ya Allah, 15 thon meuseujid nyan ka geupeugah, padum ribèe na kalon ya Allah na?" Meunyo hana beucemburu, beucut bèk gob tamong syeuruga, droeneuh bak hawa keu syeuruga teuh. Nyoe beuteubuka até nyoe lé syara lôn, beuteubuka até nyoe. Nyoe keuh nyoe penyebab karena kriet likit paléng tepat. Ya, kampung, pom, pom, pom. Yang pertama, tapuwoe keudeh sedekah jari. Ha, ka siap, mak. Mulai teungoh beungoh kubah na deungoe. Ho abang lôn nyang muda-muda, mita rezeki aju kubah. Insya Allah, meunyoe nyan tem kubah, jeulamé mudah geubri Allah. Nyoe ka lam pom-pom kawin, ka peutimang jeulamé meuhai that. 2 juta 300, lumayan teuh, that lidah capek nah. Oh, that lidah. Hai. beleh. Di gampông nyoe padum pasaran dara nyoe? 20. Oh, 12. Oke, 20, oh, hi, kiban 20. Nyang meu 12 pih muha, nyang beutôi boleh, hai. Cepat nyang dong-dong jih tak lewat. Sayang, mak, aneuk muda inoe peubuet. U. Bukan seuôt laju. Muh si mayam jih merdu inoe hom. 2 juta 200. Meunyoe buet u ka keuh kiamat donya hom wéh. Sibak 10 ribèe, nak na si manyam, payah u, 220 bak. Beuna si manyam. Meunyoe 12 manyam, kita tinggai igoe deh. Boleh reda itu u dengan. Nyan gohlom nyang peuté ba pabrik keliling. Pabrik keliling tok-tok padé. Ada ngeluh pabrik tong, tong, tong. Tong, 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 tong. Ya, nyan di meutuwah nyan peuté woe seupôt sayang. Kita ucong umpang lheueh ngon awak bak pabrik keliling rot saban. Nyang jak u laôt mak, ya Allah. 2 buleuen jak u laôt kulét lagèe pluek thon nyan kan. Hai that. Maka malam nyoe mak nyan dara bèk that peutheun lé mak. Hi ka muka ka meuhi meugeudeh-geudeh, bèk neupeutheun lé. Meunyoe bit neupeutheun 15 manyam, ka keuh lé. Agak beutôi-beutôi nyan mantong. Ma malam nyoe keusimpulan meunimbang meuingat aneuk muda pih umu ka miseu ka geria sapo. Ha, awak nyoe pih hana leupah-leupah, lhèe-lhèe manyam siteungoh, cakèe jeuet lagèe nyan. Na beutôi dah. Keujeuet keunan ya. Hana deungoe lé ya. Jamaah kembali ke lab. Paléng jauh. Kapai nyang na ba. Jadi lôn uhi lagèe hi kapai nyang binoh jameun. Hai glé nyang pah balèe pah. Nyang seni hai yue that. Buka. Ureueng syik lôn nyang ulôn tuan muliakan. Nyang keudua, nyang tapuwoe u akhirat ilmu bermanfaat. Tah ilmu nyang manfaat, Ibnu Athaillah neupeugah lam kitab Tanwir, "Innama muradu bihi ilmun nafi' alladzi tuqarinuhul khasyah wa taktafinuhul makhafah." Ilmu yang bermanfaat adalah ilmu nyang tamita, seumaken na ilmu seumaken yo keu Allah. Seumaken na ilmu seumaken taat keu Allah. Nyoe ilmu nyoe nyang geumaksud ilmu bermanfaat. Hana ilmu nyan nyang kon bak beuet. Mandum wajéb jak beuet. Desya nyang paleng rayeuk. Uroe nyoe taeu pancuri lam gampông, tapoh pancuri. Alasan jicue-cue. Meurumpok awak meuzina i gampông Neuheun lam Neuheun singoh. Hambo uru puap. Ka meuzina i gampông Kèe puap. Ka peugah ada banjir gampông Kèe. Alasan mencegah maksiat. Nyang poh ureueng meuzina nyan na teuma. Nyang poh ureueng meuzina nyan na jak beuet. Bèk bagah-bagah teumbok gob. Droe-droe watèe geumat takue ureueng meuzina geusôk. Ikei dak seumayang, kenapa na? Nyoe alasan mencegah maksiat, ikei na maksiat tuh hana. Maksiat terbesar tarkut ta'allum kabirah. Tinggai beuet dosa paleng rayeuk. Bèk neuanggap remeh tinggai beuet teungku. Bèk. Han geutueng seumayang lé Allah, lagèe gurèe peugah meunoe, nyang geupeugah Nabi, ibadat tapeubuet hana ileumèe mardud, geutulak lé Allah. Bèk ilèe lôn peugah ngon Allah, sabe keudroe-droe. Mak, watèe lôn peujiôh mic na lôn deungoe su lôn. Oh, ka jeuet. Han lôn putôh ngong-ngong dah, ha, ngong-ngong dah. Bak lôn su raya meunan lagèe droe. Hai. Ibadat han geutueng lé Allah hana ileumèe, bèk ilèe tapeugah ngon Allah sabe keudroe-droe. Droeneuh na aneuk dara. Aneuk teungoh beungoh trok Teungku Syukurullah dari Meureudu. Hana geuwoe, rencana geujak uroe tanyoe teungoh beungoh. Oh, galak raya meusyeuruga. Ka peugah timphan neuk boh preh jamé, göt mak. Ibeudôh aneuk droeneuh, ijak mita pisang ayam lapan boh tupông siaré. Cocok. Ha, ramah lé keudroe ngon aki tu. Ibuliet-buliet, ipèk-pèk, ipasoe lam sangku, masak jeuet keu timphan. Mak, timphan ka masak. Siteungoh jeuem keumudian, ijak kap timphan. Igoe sineuk teuk tok. Bak timphan meukuman. Mangat kap doi-doi ngon timphan. Aneuk, keunoe lé. Na lôn mak, ikah bangai peungeut. Bangai kon ngon kah, pakon lôn timphan nyang keududukan jih. Lôn di rumoh, pakon han sanyang bak lôn cara peugah timphan. Meunyoe roh ma-ma bingkeng, geubuka pintoe likot, tata beusi, tabak-tabak timphan-timphan, cut u lampôh gob ulée. Pakon han geutueng timphan nyang beutôi. Begitu juga dengan Allah. Han geutueng ibadah lé Allah meunyoe hana ileumèe. Mak, lôn boh cuntoh. Lôn boh cuntoh nyang paleng ubit. Na wajéb rhah ié? Wajéb. Ka beutôi cara rhah ié? Oh. Kamoe agam biasa tôh ié siraja. Luweue bu uyueb, luweue li. Rhah kadang tôh ié. Na geupeutheun ié dari Masjid Raya sampai trok keunoe. Ureueng peutheun ié beureuséh lagèe sanjoe udép kran hana teuhah. Meutran sanjoe. Sanjoe. Watèe geupeudeuh sigoe lagèe su ureueng troh eungkôt. Cing! Thak keunoe tembok hai balah. Bak lu, meunyoe luweue buet uyueb, hana abéh ék ipo ié bak luweue, meunan jih ataupun hana. Teungku, inoe Teungku kon kana pembatas teumpat tôh ié. Ha, diikat bata, nyoe bukon. Dong tôh ié. Cré lam lueng nyan. Nyoe inoe duek kran, cinu hana, kiban darah. Aneuk hue nyoe keunan han trok. Nyoe kon bakée nyang tabeutôi buah. Ujong-ujong kon theun ngon paleuet nyoe bukon. Lheueh theun ngon paleuet tampa kon ceriu, pap. Rhah ié peue peuluwah najih nyan. Ah, ka jalan duluan. Ureueng agam tôh ié tinggong. Peue tinggong, bruek nam tarek. Di kutika tarek bruek nam, óh tageureuhem, ié nyang na nyang saluran keumaluan iteubiet. Hana patéh lom di ateueh lheueh dakwah, neutamong teumpat tôh ié, neutôh ié bèk neurhah. Neupeutamong lam umpung sab, jadi umpung bulut Tuhan. Bulut paléng ié nyoe ié lhèe boh titèk meunoe iteubiet. Bulut keulôn. Maka di geuyue geureuhem kupeue lhèe meunyoe lhèe lam bajuri dalam. Geuyue rot lam uroe yub. Kupeue geuyue rot nyoe tu ié lam tuleueng nyoe biteubiet. Geureuhem bruek nam tarek ié teubiet. Ha, kok bahaya aneuk. Ilong sering lagèe nyan. Ku istihad teuh kalon nyoe teumpat tôh ié abu nyoe inoe beutôi kiban geurhah nyoe. Nyoe inoe beutôi, nyoe inoe, nyoe kiban geurhah. Keuneuk hue keunoe han trok. Tahu kran keunoe geuh jeuet, cinu otak. Ujong-ujong ka pis, pis, pis. Tahu lah agam, beuna ileumèe ku. Man meunyoe ié bèk lé tapeugah keu seumayang. Meunyoe ié hana beutôi rhah, geutôk seumayang. Pat aku. Ureueng inong tôh ié sira tinggong. Nyoe hasil ijtihad lôn boh hana lam kitab. Meunyoe lôn pribadi meragukan meunyoe model nyan rhah ié. Itanyoe ureueng inong rhah ié that sampoe kiamat donya teutap model seuk, nyoe bukon. Lagèe ureueng seuk ié bijèh lam blang. Bum, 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 nyoe bukon. Ah, buka kalon. Di saat neutôh ié, percikan ié iteubiet meukumat bak pinggir keumaluan, beutôi peue salah? Ka malèe lom. Hana malèe-malèe bak peue, mikée peugah hana malèe, peue sadan malèe. Itu ku laén nyoe malèe siangga geujak lom, hana malèe peugah. Peue malèe jatuh bak awak teungoh hana peduli. Ié neutôh percikan jih mantong meukumat bak binéh keumaluan. Oke, stop. Habéh duek ié. Watèe neurhah neucok meupreuk kinong bibir keumaluan, percikan ié meunoe meujampu ngon ié neupreuk ho ipe bak boh pha. Beutôi peue salah? Beutôi. Meunan jih bukon? Ha. Meunyoe i rumoh neutôh ié, jeuet neupeulai ié di kali ié uyueb. Nyoe hasil ijtihad lôn, jeuet neupakèk atawa han, silahkan. Tapi situ cek-cek sigohlom neukheun hana pakèk, cek-cek lé. Nyoe bukon, nyoe bukon. Ha, woe rumoh dibalik bahan. Cri, kan na nyang halôh-halôh nyan ipe binéh keumaluan. Watèe neuseuk ié, kinong bibir keumaluan ipe bak boh pha meunajih. Nyang meunajih boh pha keumaluan hana meunajih lé. Karena hana lé ié inan. Nyang meunajih boh pha, karena meujampu ngon percikan ié meunoe ipe boh pha. Man pakriban cit, putoe, tima ataupun cinue ngon keumaluan peulé ié bacut-bacut. Nyan cit nyang balek bak gurèe, ata lôn peugah tanyoe nyan, jeuet neupatéh, jeuet han. Karena hana lam kitab, hasil ijtihad lôn. Ya, meunan. Ka, woe bak thon. Nyoe cuntoh salah saboh, han geuduek ibadah teuh meunyoe hana nyang gohlom bacaan rukon seumayang padub boh, mak? Nan seumayang. Nan seumayang. Siuroe simalam 17 rakaat. Lapan boh wa. Hayu. 17 rakaat, limong boh wa. Rukun seumayang 13. Nyang phôn wujud. Beres. Pertama niet dua berdiri, lhèe teukeubiet. Peuet Fatihah, rukuk limong, nam iktidal beutôi-beutôi, tujoh sujud, lapan taduek antara dua, duek sikureueng, tahiyat akhé 10, aséh tabaca. 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 teuma teurtib beuna. Rukun 13 geubagi lhèe, wahé syedara. Nyang phôn qalbi, keudua qauli, keulhèe fi'li. Faham beukeunong, nyan mandum rukun seumbahyang, beutôi hana salah, beutôi hana salah, Po Jamilah, inong bansa bala. Kan ka seukeudar hafai-hafai. Rukun qauli nyang toh, rukun fi'li nyang toh, rukun qalbi nyang toh. Nyoe mak han mungken lôn terangkan lé lôn malam nyoe. Pak Gurèe, ya. Lôn malam nyoe lôn bri resep. Cok ubat, Pak Gurèe. Jak peugah nyan malam nyoe mantong suboh hana meujaleueng lé. Nyoe mak han geutôb ibadah meunyoe hana ileumèe. Gohlom cara pakèk lukum, gohlom cara tôb aurat. Cukôp le problem meunyoe hana beuet. Maka syara lôn, abang lôn, mak lôn, ayah lôn, mulai malam nyoe, nyoe pat gurèe cukôp muda geukirém lé Allah Taala. Aneuk tanyoe jeuet keu tukang peuneurang lam keuhidupan geutanyoe, cok ileumèe. Aneuk muda lakèe watèe simalam, ureueng tuha simalam. Keupeue na ileumèe lam udép? Bèk udép meutumpôk deungon dosa. Walau na anggap droeneuh menjadi orang baik, lôn gèt uroe nyoe, lôn le pèng, lôn dihormat, hana gèt bak Allah Taala, meunyoe hana ileumèe agama. Na gèt deuh. Kok rayeuk pahala jak beuet. Neubeudôh i rumoh neujak bak beuet. Geubri pahala lé Allah lagèe neukunjong 1000 droe ureueng sakét. Mak, ék neukunjong lam siuroe 1000 droe ureueng sakét. Teukeudi ék, ék neuba pèng. Sidroe-droe 20 ribèe, 1000 droe 20 ju. Jak beuet na payah pèng, ba pèng 20 juta. Padum cit lagèe seudeukah bunoe. Sibèe 200 meuitôh. Alasan teungku ka hana peureulèe seudeukah, sabab teungku droeneuh hana geupajoh bu. Hana batèe geuruboh geuungut. Nyang keudua na lagèe nyan, nyan lagèe contoh. Nyoe gurèe bak sagoe meuseu geuseumeubeuet, ureueng nyoe tukang deungoe beuet. Bismillahirrahmanirrahim. Babut taharah, bermula ini itu bab taharah. Khairun min ayyusalliya alfa rakaatin. Leubeh gèt neuduek inan bak majlis taklim nyan saboh saah daripada neuseumayang sunat 1000 rakaat. Neuduek inan leubeh gèt daripada seumayang sunat 1000 rakaat. Walau teungeut. Nyan ubé na balèe na ureueng beuet 20 droe. Ya bi geuseumeubeuet jujur di, ie nyoe na geubagi ie mustakmal, na ie mutlak, na ie mutajaddid. Lakoe tanyoe sagoe jih, ka meulayeue nyan. Abéh ubé na kayèe geupeugah. Wallahu a'lam, preuk teukeujot. Walau teungeut teutap meurumpok pahala. Cuma saboh pahala putra, pahala duek bak majlis. Daripada teungeut bak keudè kupi sapeue tan, gèt teungeut cuma lé. Abi, teukeudi neuseumeubeuet na ureueng teungeut, bèk neupeugoe. Lheueh beuet geukheun keu teungku lakèe meu'ah teungku. Teungeut that, leuhèk that, neujak u glé baroe. Teungeut seuôt abi, hana peue-peue, Abu bah teungeut teuh jak minggu keue, Abu ba pantai-pantai. Nyoe hai. Ada gatok cuma lé ka teungeut. Ban bak lé neupatéh mak ureueng teungeut na pahala. Han. Oh, deungoe contoh. Contoh lagèe kamoe saat nyoe pajoh bu lé Maghrib. Droeneuh mak neuh meuninggai ka sithon, neuundang ureueng gampông neuheun 20 droe ataupun 25 droe, yue samadiyah khauri thon keu ureueng chik. Nyang samadiyah 23 droe, dua droe teungeut meugroe-groe. Droeneuh ilikot moh bak dapu kon neupasoe péng lam amplop keu ureueng samadiyah, beutôi meusalah? Watèe neupasoe péng lam amplop, na neupeubeda asoe amplop ureueng teungeut ngon ureueng teubleuet? Ha, sama saja kok. Nyang keujeuet ék beuet adak teungeut saboh leumbôi po pahala. Tapi saboh pahala, pahala majlis, pahala deungoe surah kitab hana, pahala tilék wajah gurèe hana. Tilék wajah ureueng além ngon seunang até, lagèe tacok kuda, 1000 boh tajok bak prang sabilil. Nyoe mak peugöt beuet. Nyang keulhèe, beuet lheueh ureueng tuha ka aneuk muda, keu aneuk SMP, SMA. Nyoe ho tokoh-tokoh Pak Geuchik, Teungku Imum, aneuk muda. Beuna sayang lé gata keu adoe-adoe gata nyang SMP, SMA. Uroe nyoe teungoh diprang adoe-adoe tanyoe lewat fashion, lewat food, lewat fun, lewat film. Aneuk tanyoe lalée lam game, lalée lam pergaulan bebas. Neupeugét peraturan desa, bék ilée neupeugét keu awak laén, takot han ék. Neupeugét keu aneuk miet SMP, SMA. Teken keuchik imum tuha peuet tuha lapan. Geutanyoe ureuëng syiek dukung. Meunyoe sidroe teuh taneuk peugét aneuk han ék, nyoe ibantu lé gampông untuk peugét aneuk tanyoe. Kiban cara? Bahwa SMP, SMA hareuem meuwét-wét lam gampông, jak duek keudè kupi, nyang duek bak keudè wifi. Soe puwoe jih? Ayah sijih jeuet tegur sinyoe, ayah sinyoe jeuet tegur sijih. Aneuk muda nyang ka tamat SMA hana ijak beuet inoe, ka ibeuet ngon aneuk muda. Nyoe droe adoe tanyoe nyang SMP, SMA meuwét-wét, mat bak jaroe, hu bak dayah. Sama-sama takontrol, insya Allah generasi akan göt. Uroe nyoe apai-apai peugah-peugah lagée nyoe Teungku, ho nyang lôn jak dakwah Teungku dua. Mandum-mandum peugah nyoe kon generasi tanyoe Teungku, kok anco ka. Hana geupeugah cara peugah, geupeugah pakai anco sagai. Nyoe kok anco. Cit ka deungoe nyoe kiban tapeugah, hana soe peugah. Nyang na peugah anco, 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 anco peugah. Keupeugét meusaboh pikeran tan. Nyoe lôn jok ide lôn malam nyoe. Ci peugét gampông, nyoe pat dayah na, tabantu-bantu abi. Dayah nyoe nak maju kiban cara, peugét peraturan desa, SMP, SMA, jak beuet poh 6, lheueh treun beuet suboh, barô jak woe. Dayah maju, generasi selamat daripada pemikiran liberal. Nyang ka seungab lah. Ci céb-céb, atai syukur meureudu peugah salah atau beutôi. Dua boh manfaat. Ubit-ubit lôn. Nyan lôn that-that SMP glah 5 SD. Ilôn batat lôn glah 5 SD ka meulai pipir rukok lôn. Ha. Watée deuh Pak Geuchik, lôn reugam rukok seumpat tutong bak lôn. Artinya, ie keu Pak Geuchik takot geupeugah bak ayah lôn. Aneuk miet lawét nyoe hana ie lé keu Pak Geuchik. Peue kheun Pak Geuchik, bikeh jak. Pak Geuchik lagée-lagée. Nyoe bak akhlak. Ubit-ubit lôn, SD lôn keu abang SMP yo. SMP lôn keu abang SMA yo. Aneuk miet lawét nyoe, SD ngon SMA, udah ulée. Jaga khem. Ha, beu akhé dulu. Nyang akhlak reuloh that-that uroe nyoe. Pakon reuloh akhlak aneuk miet uroe nyoe? Keumbali keu ureuëng syiek. Mak ngon ayah nyoe ibarat tanyoe meutani, Teungku. Nyoe deungoe keunoe. Ayah ibarat bibit, mak ibarat lahan. Tanaman nyan akan göt, capli nyan akan lagak meunyoe bijéh capli bibit unggul, lahan, lahan nyang subur. Lahan subur, takrok, taboh baja, taboh intensif keureutah, tatanom bibit nyang unggul, timoh panen nyang memuaskan. Artinya, bak lakoe beuna bibit unggul, bak peurumoh beuna lahan subur. Bibit unggul itamong lam lahan subur, lahé lah aneuk nyang soleh solehah. Uroe nyoe pakon keu utak aneuk, manikan nyang na bak lakoe hana 100% lé haleue. Pane lé péng-péng proyek, pane lé baju. Jeuet keu darah, jeuet keu mani, meuhubungan ngon droe, hamil droe, pane mani, mani bak péng proyek gob. Proyek nyang tak jeulaih lagak. Saboh rumoh iplot dana 70 juta. Diolah hai jih. Jatah beusoe yum 100 ribèe, yum beusoe 70 ribèe lah. Ikei lupa lah dia mak jada buah. Ilek langsung bang. Ya, aku tu Teungku bèk na buka-buka rahsia kamoe. Ilek lupa lah. Mak jada buah. Ha, betul. Nyang meuseue tu. Nyang apa nak tanya lagi lah. Alah, Allah ini. Nyang meuseue. Na iplot dana lé dewan bak dayah nyoe 100 juta meuseue. Nyan dilakèe hai bi 100 juta. Nyoe Teungku puwoe 75 mantong. Nyoe 25, nyoe keu ADM. 25 ADM. Peue takopi 25 juta? ADM nyan administrasi, teken ini, kopi ini. 25 juta cit neukopi putra nama. Kota Banda Aceh na dudoe neukopi, mantong tinggai péng ni. Makanya ka jeuet rahasia umum. Keumeunang-meunang laju, meunang-meunang laju. Nyang lakoe kon keureuja kantô, kon nyoe kon jéh buet jak éh-éh malam bak jambô neuheun gob. Jak éh-éh malam bak poh jaga na lam poh timon likot. Poh 3 malam ka deuk timon gob pajoh ju. Malam nyoe bak gapoh jaga, ngon teungoh woe rumoh éh ngon ma namiet, boh timon tapajoh buklang, seubahagian jeuet keu darah, jeuet keu ék, seubahagian jeuet keu mani. Mani nyan itamong lam rahim peurumoh jeuet ureuëng. Teurayeuk hék abi peubeuet kheun neuk, alèh teubalek, lôn ayah buet lôn, lôn neurimong buet, buet miyueb gob. Pane mungken tapeubeuet boh timon? Nyoe keuh nyoe masalah. Atawa mani-mani haleue, ra hamil, atai po lakoe hana jeulaih. Ipajoh lé aneuk lam kandungan, aneuk-aneuk hana jeulaih. Ka jeuet teungku peureulèe beuet teungku, oh, peureulèe beuet. Uroe nyoe meunyoe na aneuk teungku ka lheueh kujok u dayah, igrob pageue iwoe teungku. Ilôn teuingat sikrek. Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih. Saboh asoe nyang jeuet bak ata hareuem neuraka lom cocok. Tajok lam syeuruga, iék pageue igrob lam neuraka. Pane, ci cék-cék aneuk tanyoe pakon. Yoh hamil jih na peureunah kupajoh boh panah brok gob saboh. Yoh hamil jih lakoe-lakoe na peureunah geujeuet boh maplang gob saboh. Yoh hamil jih lakoe-lakoe na peureunah geucok boh rambot gob bak keudè saboh. Meunyoe na nyan keuh nyan masalah. Nyang keujeuet teungku meutuwah woe lam basa. Putra nyang keulhèe. Beuna didikan agama. Nyang keudua, nyang keulhèe nyang tapuwoe akhirat doa anak nyang, na saleh aneuk neuka? Gohlom. Hai tem saleh aneuk meunyoe kon bak teumpat saleh. Umi, na tom neumeudoa sinyak beusaleh? Hai neumeusulé, ya. Ha. Beuseumangat bacut, meugob nyang inoe teuma leumbek-leumbek mahal nyang gla teuh. Na tom neumeudoa aneuk beusaleh? Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana. Neubri ya Allah aneuk lôn beujeuet keu aneuk soleh solehah. Nyoe bukan? Oh, na saleh ka? Belom. Pakon hai tem saleh lôn rukon. Tameudoa beusaleh aneuk rayeuk bak salah, maka jih hai tem saleh. Saleh nyan cetak, tameudoa beurayeuk bak cetak saleh, tapeurayeuk keudroe bak cetak salah. Hai tem saleh. Contoh na muphom. Keuneuk peugöt boh lu boh manok meuteuga tupông saka neukaphu, neupasoe lam cetak boh lu. Watèe masak neukheun boh lu. Bahan-bahan boh lu neupasoe lam cetak bhôi. Watèe masak boh lu peubhôi. Adak neumeukaôi, "Ya Allah, saboh keubeue lôn sie beujeuet keu boh lu." Han, teutap bhôi. Salah cek. Nyang keujeuet bèk salah cetak. Meunyoe hawa aneuk beusaleh, bèk neucetak lam cetak salah, hai tem saleh. Nyoe bak dayah nyoe teumpat beusaleh ureueng. Eh, Pak Pulajiti, eh, Pak Lateuk, eh, Pak Seulimum, eh, Pak Ilhom, eh, Pak Kuta Krueng, eh, Pak Gabladeh. Inan teumpat beusaleh ureueng. Nyang laén beusaleh-saleh krang mandum. Saleh péh bineung ruh, roh péh malai tu. Ha. Nyoe mak meutuah. Soe peugah teungku ngon beuet nyan saleh? Saidina Ali. Pat neupeugah lam kitab-kitab nyang lôn rumpok ilôn, lam kitab Nasaihul Ibad nyang neukarang oleh Syekh Nawawi Al-Bantani, ureueng Jawa. Peue neupeugah? Walaupun habéh limong boh neupeugah saboh. "Laula khamsu khisalin la saran nasu kulluhum salihin." Adak meukon kareuna limong peukara mandum geutanyoe jeuet keu ureueng nyang saleh. Nyang peurtama peunyeubab hai tem saleh, al-qanaah bil jahli. Peue makna qanaah? Adalah ridha deungon keubodohan. Bodoh di sinoe tanpa ilmu agama. Ureueng hana ileumèe agama hai tem saleh. Nyoe mak aneuk droen meunyoe hana beuet singoh, hana ituri lé teuh nyang haleue, hana ituri lé teuh nyang hareuem, dipike ata hareuem nyan ka haleue. Nyoe uroe nyoe tarek aneuk-aneuk tanyoe teungoh ipeurasa sabé bacut ju sapo. Pre meunyoe. Meunyoe ka namiet SMP, sih, sih, sih ngon sapo. Uroe nyoe mak nyang poh bijéh bansa meunyoe awai Beulanda, nyang poh bijéh bansa meunyoe awai PKI, uroe nyoe kon PKI, awak droe keudroe poh bijéh. Nyang meukat ata nyan, nyang puwoe ata nyan, nyang dukung ata nyan, nyan keuh nyan tukang poh bijéh bansa Aceh leubeh meuharam jadah bak PKI. Oke, oke, ureueng jeuet, ureueng jeuet. Le kapreh yue, Pak Gua kapreh yue. Beukah tok nam deh kian ada beli motor. Ya kah pistol ke minimi umat. Aku boleh aku dah kuat. Ma. Jadi dia tit tit tit. gampông nyoe bila udeb, ya. Udeb ié. Ya, hana jeuet kheun awaknyan malaikat. Lam gampông kan keuhai awaknyan uroe nyoe. Di ureueng gampông seunang na awaknyan na sabayeue ié kupi. Jép, Abu, jép. Meunyoe tanyoe Teungku Imum ni na ibi leumo-leumo keu keumandang bèk tuwö. Assalamualaikum, Teungku Imum, waalaikumsalam. Pajan mulod gampông lusa, Teungku Imum, bak lôn leumo peuet boh. Rhot api Teungku Imum, pok rhot. Kocok nyang laén. Pop, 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 pandai leumo. Teungku Imum, bèk that teumanyong, leumo leupie ya. Teungku Imum, leumo leupie bèk cok. Tem tagun hana that. Hai abang lôn, memang lam kitab hana geupeugah sabu-sabu. Ya ayyuhalladzina amana harrama sabu hana. Hana. Nyang na lam kitab muskirun, memabukkan. Lôn peugah mak. Jenis-jenis yang memabukkan. Disingkat uroe nyoe dengan nafza, narkotika, alkohol, psikotropika, zat adiktif. Narkotika, heroin, morfin, kodein, demerol, metadol, lima macam. Alkohol, bir, Grand Stand, whisky, brandy, double white, martini, enam macam. Psikotropika dua boh. Yang pertama berbentuk padat, geukheun pil ekstasi. Nyan pil ekstasi nyan bak gampông lôn idéh di Amerika Serikat. Hah? Itu kan bak Amerika Serikat ada. Nyan keuubak asèe pungo. Neuturi asèe pungo. Lagèe nyang su meulakon nyan. Asèe pungo. Cok pil nyan cok labah. Ah, tengok. Di Amerika Serikat, asèe pungo, pil ekstasi keuubat. Aneuk tanyoe kon asèe dan kon pungo. Nyan jih parah jih ngon asèe pungo. Yang kedua, psikotropika. Yang kedua, berbentuk putih. Geupeunan tepung putih, yaitu sabu-sabu. Meunyoe kheun awak nyoe saka, na nyang kheun éh, na nyang kheun sabé. Sabé tanyoe ipasi hék teuhayak-hayak amat leubeh ngon. Ata nyan di ôn leupah ka di rumoh siblah. Kuli tanyoe mah. Meukat breuh na breuh. Meukat minyeuk na minyeuk. Meukat minyeuk lam minyeuk na minyeuk. Meukat breuh lam breuh na breuh. Nyang ka jeuet droeneuh mak meuteuna aneuk nyang ka meukat-meukat sabé beubangga aneuk. Bahkan aneuk lôn le péng, iba droe haji mak hana payah setor, haji plus. 85 juta lam thon nyoe trok udeh. Nyan keuneuk haji tamah pangkat. Hajah Maryam sabu-sabu. Apabila aneuk tanyoe ka candu sabu-sabu, han ék iboh lé, nyan aneuk nyan akan keunong peunyakét paranoid. Peue teuma paranoid Teungku? Rasa malu yang berlebihan. Óh taeu ureueng ramé iduek rasa malée. Nyoe akibat mak meutuwah candu sabu-sabu. Mak, lôn na rekan sama sikula. Watée nyan beuliau nyan geupiep sabé han ék geupiep lé lagée lam pluek aqua teut-teut nyan, han ék geubuet lé trép-trép that. Geupiep lagée model bak filem Amerika mafia kan. Model geuduek bak idong nyoe. Meunan langsung. Uroe nyoe piep seupôt singoh langsung rujuk rumoh sakét. 80 krek leubeh urat saraf utak putuh. Sigoe minggu rumoh sakét, gacok balek mawöt. Geuh hana puléh-puléh gacok balek mawöt. Keujeuet malam nyoe abang-abang lôn nyang kadang na piep-piep sabé hana péng, piep sabé lé neupiep. Ka lheueh lôn selidiki, lôn na saboh teuk hana payah bloe pri. Biasa aneuk tanyoe hana sabé keu lé jak kaméng. Lé jak kaméng nyan nempel-nempel bak angén. Na sipeue teuk leubeh efektif lom. Pre TikTok. Kadar pukon kodein jih leubeh manyang lom. Putra Teungku, ék leumo baitoh. Ék leumo baitoh teungoh masak asap cok bruek gom ju. Peuruhong bruek culok silang. Cipub leubeh bak sabé. Cit tré lé, meukhém lôn. Beutôi teuka hana teuka lôn Teungku, mantap. Nyan insya Allah meunyoe tanyai gampông neuheun ka ipiep ka parah bunoe. Nyan meunyoe ka ipiep tanyai gampông neuheun ék leumo gleh meunan, meutuwah gleh gleh. Ilôn nyang ka keunong nyan hana gabuek ulée, nyoe nyang keunong-keunong nyoe jaga. Nyang ka keunong nyan dikri maté keudroe. Nyoe nyang jaga. Tukang peulamat agama aku. Ya, nyoe lakée meu'ah, bukan na syara ka keunong-keunong, lakée meu'ah. Tapi tobat, buat tobat. Maté nyang saja. Imam Al-Ghazali pun peugah, "Wahai murid lôn, Yang paling dekat dengan kehidupan adalah kematian. Lagèe toe mata putéh ngon mata itam. Abang lôn, uroe nyoe teungoh tapiep tanyan meuninggai, bagi isyarat. Tiga tapuep 40 uroe han geutueng ibadah lé Allah. Bagi urusi. Abang, lôn hana kukheun keu droeneuh nyang pih, tapi hana lôn kheun. Tubu ilallah taubatan nasuha. Pakon? Sebaik-baik manusia bukan manusia yang tak punya salah, tapi yang punya salah yang mau taubat daripada kesalahan. Ingat, orang baik punya masa lalu, orang jahat punya masa depan. Perbaikilah masa depanmu demi kebaikan di akhir kehidupanmu. Hana geutôp pintoe taubat, mantong geubuka pintoe taubat lé Allah. Coba taubat kepada Allah. Insya Allah geutueng taubat lé Allah. Watèe ka taubat keu Allah Taala, ka geutueng taubat lé Allah, di saat itulah kita merasa nyaman dengan kehidupan kita. Walau udép gasien, udép nyaman. Kenapa? Kita tergolong dalam orang-orang yang dicintai oleh Allah. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Taubat kepada Allah. Ingat syara lôn. Hak ita theun neraka Allah. Ya Tuhan lôn, syurga keu ulôn hana patôt, dalam nuraka han ék ulôn theun watèe neutot. Pintoe taubat neubuka keu ulôn, wahé ya Rabbi, neuamphon desya ubit ngon raya, ya Ilahi. Taubat. Taubat dan taubat. Rasulullah neupeugah lam saboh hadis, "Ma min syai'in ahabba ilallah min syaibin taibin." Hana sesuatu nyang galak Allah, hana sesuatu nyang dicintai lé Allah, melainkan golongan pemuda nyang tem bertaubat. "Ma min syai'in abghadha ilallah min syaikhin muqimin 'alal ma'asi." Hana sesuatu nyang dibenci Allah, melainkan golongan ureuëng tuha nyang han tem taubat. Para hadirin sidang jamaah dakwah nyang lôn tuan muliakan. Woe bak that, han saleh aneuëk meunyoe hana lam beuet. Umi, ureuëng beuet nyoe le tantangan. Abi tania beuet le tantangan, lôn le tantangan. Ikheun lé ureuëng. Keupeue kajak jok aneuëk keu bak beuet? Nyan na ureuëng kheun bak mak lôn. Keupeue kajak jok aneuëk keu bak beuet? Nyan singoh paki, singoh hana pat keureuja, singoh paki, singoh hana péng. Teubayang ureuëng, meunyoe ureuëng jeuet keu teungku hana péng. Umi, nyoe lôn ceurita droe bacut, ya Allah, kon lôn keu sombong, tapi tujuan lôn nak na motivasi keu droeneuh, bék neupandang ureuëng beuet itu hina. Lôn mak, jujur lôn peugah, lôn sikula S2, walaupun hana geuboh MA ujong. S2 lôn. Pakon lôn han kubi boh, S2 lôn beda ngon gob. S2 lôn SD, SMP. Tamat SMP lôn jak u dayah. Sithon, 2 thon, 3 thon, 4 thon lôn di Istiqamah Bireuen, pimpinan Abu Kasim TB almarhum. Di saat lôn 4 thon dayah, ilôn ka diruwe pikeran, meusurah kamoe ka héng dayah. Telepon mak ngon ayah u gampông. "Mak, ayah, lôn lôn lakée idin hana lôn jak beuet. Lôn di dayah deh." Telepon cok HP gurée. Geukheun lé ayah lôn, "Pakon neuh ék ka beuet?" "Mak, ngon lôn nyang saboh sikula ngon lôn ka u Banda Aceh jak kuliah. Honda bak jaroe, HP bak jaroe. Ilôn ngon jakrong meugruh-gruh keunoe, meugruh-gruh keudeh ngon jakrong." Geukheun lé ayah lôn, "Neuk, ka beuet. Yah keu ureuëng kaya. Yah keu ureuëng meulaôt. Tiep uroe kujak laôt meuta raseuki keu kah. Kon bak Honda dumpu ka rumpok bloe." Han lôn han kuat beuet. Kuhék-hék, kuhék, kulakée woe geukheun neukée. Meunyoe ka woe, lôn peugah keudè, ka duek keudè ka mukat. Göt paih that. Tapi ingat, ata lôn nyang ka abéh 4 thon ka jak beulah ka bayeue. Lôn iphôn kuat intat, keurim péng tiep Jumat ka bayeue. Ka inan phon teungkak deungon lôn. Nyang brat teungkak ka nyan. Meunyoe bit ka woe gampông, ka mita ma laén, ka mita ayah laén. Nyan keuh nyan hana pat mita. Lôn peutheun Nabi meutuwah ék glah limong, beuet mahli. Di saat lôn glah limong, awak glah limong na idin ka jiadan bak musala dayah. Watée lôn adan, watée nyan geudeungoe su adan lôn lé humas. Geuhôi lôn lé azan leuhô, lé jamaah. Teungku Pawa, na lôn gurèe. Malam singoh meurunoe dike bak balai binéh blang. Göt. Lôn ék meurunoe dike, malam nyan dilantik lôn jeuet keu syekh dike. Lôn duek syekh dike glah imeum hingga sampai karab-karab dakwah-dakwah urta. Watèe lôn jak dakwah lôn piôh dike. Sehingga mak meutuwah ureueng syik lôn, 2 thôn lôn duek keu syekh dike di dayah di Bireuen, ék lôn keubah péng lôn bloe Honda. Ata yah lôn peugah trok. Beureuh jih geukheun, putra, leubeh bak Honda ka lôn bloe. Di saat lôn ka ék lôn bloe Honda keudroe, lôn kheun, "Ya Allah, ngon lôn jak kuliah u Banda Aceh na Honda, ka Honda droe. Péng ma, péng yah lôn. Idroe ata droe." Teubak lôn 4 thôn ngon geujok péng rumoh. Glah sa, péng glah peuet, glah limong, ka lôn nyang dike keunan péng droe. Ka lôn meurukok pih hana, watèe dayah. Sehingga tinggai péng ék lôn bloe Honda, bangga lôn. Barô teuingat lôn kabi ata lam taklim mutaklim, bab-bab ileumèe. Peue neukheun lé Allah, "Alladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Ureueng nyang jimeusunggoh-sunggoh bak jalan lôn kheun Allah, lôn peumudah jalan keu jih kheun Allah. Barô deuh. Awak nyoe jak kuliah, iduek bak kos, han ék pajoh sie iték tiep uroe. Ilôn tiep uroe jak meudike keunoe sie iték, sie kaméng, sie manok, ka biasa. Mulai glah limong lôn beuet sampai malam nyoe, sie iték, sie manok. Saat nyoe inoe ngon peue lôn pajoh bui, bu, na mi, mi goreng. Mi goreng tu nyang kenyang punyueng-punyueng abu nyan. Apakah aku cok sie manok, han ék kupajoh lé. Nyang peurtama han ék kupajoh, nyang keudua ya kolesterol. Lagèe-lagèe badan tapeuriksa, na mau peuriksa di. Aku apa kena teupeu lé. Nyoe tapeuriksa, waktu pasti na mah tapeuriksa. Tapeuriksa, teupeu nyoe, tapeuriksa, rubah, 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 rubah. Ka rubah meuri ada dakwah lé. Ha, mana? Sehingga mak sampoe uroe nyoe mak hana lôn bayangkan. Jameun sempat geukheun lé guru lôn, wakil kepala sikula lôn SMP, Syukur, tamat SMP, pih jak SMA sa, kon bu, lôn jak beuet, meunoe geukheun. Hai, pakon mangat that pikeran? Ka jak SMA ilèe, lheueh ka jak beuet teukeudi hana buet singoh, ka cok ijazah SMA, jeuet ka keureuja. Bak-bak peusuruh SD, peusuruh buka, tukang buka-buka pintoe sikula. Hana lôn patéh lôn jak kuliah, lôn jak beuet. Sehingga malam nyoe mak, alhamdulillah, lôn keuluwarga ka lheueh, sinyak ka na saboh, moto ka dua goe lôn gantoe. Ha, thôn nyang ka likot geuundang nibak SMP nyan lôn geutanyoe lôn keuluwarga. Kutamong moto sampai manggong kutamong moto. Tak peugah kèe lôn ka depan nyan. Ilôn sempat lôn teubiet su lé droe jameun, meunan kutantang beungèh memang. Na neukheun bak lôn jameun, paki deuh kajak beuet hana pat peusapeue. Alhamdulillah, gara-gara kujak beuet si putéh bak SMP peudong. Moto putéh nyan. Dan na guru lôn uroe nyoe nyang kheun keu lôn, nyan moto Honda sagai, ka puwoe kèe-kèe, jak beuet moto Honda sagai. Beungèh ka na khem-khem lé sampai puwoe kèe. Dah, wala khem ah, ka meureuka, ka hana meureuka, hana pada. Ha, nyang keujeuet bèk anggap remeh peugah ureueng jak beuet hana masa de. Mak peusan lôn malam nyoe aneuk agam jak jeuet u dayah. Peue-peue nak jeuet keu teungku agam. Ya inong nak jeuet u dayah, nak jeuet keu teungku inong. Han jeuet keu teungku inong, jeuet keu inong teungku. Hana mangat teupiké jeuet keu teungku. Eh, mak, eh. Meuseu na majlis taklim tiep malam, malam raya, eh, mak, eh. Umi, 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 umi. Boh bèk ilèe, tamah haya siat jeuet. Na meunyeusal nyan jameun hana neujak beuet, beujujur thon. Ah, beuraya seumuanya meunyeusal. Tamah haya siat. Meunyoe roh muda-muda droe na neujak beuet bak abi di Seulimeum almarhum. Na neujak beuet di Lateuk. Na neujak beuet bak Ulee Titi jameun Meuseu. Na neujak beuet 5 thon ataupun 6 thon, 7 thon sapo. Meunyoe na neujak beuet jameun, kira-kira malam nyoe soe po peurumoh? Ah, peurumoh teuh, gara-gara hana neujak beuet soe po peurumoh, bèk neuseuôt, karu. Jameun peunoh doa, "Ya Allah, neubi Allah lakoe lôn ureueng nyang jeuet keu imum lam udeb lôn." Nyan bukon. Nyang ka meurumpok. Takheun keu imum, keu makmum hana pakai, beutôi meusalah. Pi bèk neupakai. Walaupun na gurèe-gurèe peugah, taéh ngon lakoe hana seumayang lagèe taéh. Ah, kau tahu dah. Beutôi. Tapi lagèe akan biet-biet. Na ureueng tanyong bak lôn. Teungku, ilôn woe dakwah, bukan pun teungoh dakwah. Lakoe hana seumayang, taéh ngon bui. Lôn meunayong, kuah iwak lé lakoe nyan. Lakoe nyan lé bui. Mak, walau lakoe nyan bui, lakoe nyan. Hana masalah, mak. Neuuem-uem yue bui nyan, hana peue. Neuwa-wa, nyang tuwah-tuwah yue bui nyan, hana masalah. Nyang beungoh neurah breueh neupasoe layong mak, teupo bu-bu, hana peue. Uroe Minggu neucok bajée nibak laundry, neutuka teupo bajée bui, hana masalah. Nam po. Keuneuk kheun keudeh meunan peupanggoe bak droe sagai. Ha, meusti lakoe hana seumayang lagée, kon bui lagée. Droeneuh hana wajéb paksa lakoe seumayang. Ka geuseumayang, alhamdulillah, hana seumayang 18. Nyang droeneuh wajéb khadam, walau bui. Sampai gaya klik tu. Untuk buat dakwah ka klik. Oh, saya malam itu burung ke mak. Peue meuranggoe-ranggoe aneuk gét goe. Ya Allah. Saya peuleueh bang tolong kawé, ya Allah. Hana teupeu lakoe lôn bui. Bajée na seumayang bui, ya Allah. Uroe jih na teungku lakée meukawen ngon lôn teuh. Teungku nyan geubeuet u titi. Na geubeuet 15 thon. Lakée lôn kutem kupreh awaknyan, awaknyan geunteng. Moto, bajée moto rental. Lôn meukawen 7 bulan. Dak kutem ngon teungku jih, kurang raja krong, krong hana hék. Nyoe meukawen ngon nyan kurang luweue li moto. Man teungku nyan salah bacut. Itam, panyang, boneng lom. Adak meudeh, adak boneng. Tuha ka gadôh keudroe boneng nyan. Ah. Panyang pèk-pèk malam nyoe kumpul lah. Ah, ka jeuet bèk dawa-dawa, walaupun bui peutimang ju lé. Dang-dang meuninggai bui nyan. Ilôn lôn kheun keudroe, kupeugah lakoe hana seumayang. Meunyoe meurasa, ya wes. Nam ho nibak, mak, ayo beuet. Ya, jok. Sikrek teuk lagèe haba ureueng jameun peugah. Beueng beulala, eungkot beucut-cut, sikula beuna, akhirat tatuntut, sikula beuna, akhirat tatuntut. Bu beulala eungkot sikula beuna, akhirat tatun-, tuntut. Peue makna? Jak sikula bèk lé gob, jak beuet bèk peungeut dong fai. Nyak lé meunak bèk meungeut lé gob, nyak meuet bèk meungeut gob. Ngapai? Man teungku meunyoe jak sikula mantong hana jak beuet, meunyoe tajak sikula tok-tok hana tajak beuet. Tanyoe han dipeungeut lé gob, tapi kado peungeut-peungeut gob. Meunyoe tajak beuet tok-tok hana jak sikula, tanyoe han tapeungeut gob, tapi sabe-sabe thon peungeut bak gob. Roh apa? Nopo kita? Ha, meunyoe meunan mak keusimpulan dakwah bak malam nyoe, udeb nyoe meunyoe golom seulaweuet bèk lé hawa. Keuramat pih hana, ci beudôh jak woe. Malém pih hana, ci beudôh jak woe. Insya Allah trok rumoh. Hai ho sitrok laén keu rumoh. Keusimpulan dakwah malam nyoe, tanyong bak tuboh droe dari pané lôn, pat lôn jinoe, ho lôn neujak. Teunyata tuboh nyoe dari alam arwah, pinah alam kandongan, pinah lheueh alam donya, pinah alam kubu, kubu bangkét meunuju alam akhirat. Keubahgiaan akhirat, seungsara di akhirat, teugantung bak alam donya. Lam donya ngon cuma lhèe droe, ôk abéh nafah, ôk binéh jeurat, dan na ngon tem peungeut hingga syeuruga. Ôk abéh nafah, putra nyang tamiliki uroe nyoe, paleng seutia ôk abéh nafah, lakoe peurumoh aneuk seugalanya, ôk binéh jeurat. Nyang tem peungeut akhirat, seudeukah jariah, ileumèe manfaat, doa anak nyang saleh. Seudeukah jariah, wakaf harta, bantu fakir miskin, bantu anak yatim. Nyang keudua, ileumèe manfaat hana laén, nyang kon daya beuet. Nyang keulhèe, doa anak nyang saleh. Ingat, hai tem saleh aneuk, meunyo hana lam didikan agama. Bèk peugah ureueng jak beuet hana masa depan. Malam nyoe nyang peugah haba keu droeneuh kon ureuëng sikula, ureuëng beuet. Meunyoe neupeugah ureuëng jak beuet hana masa depan. Peue pasai geujak preh dakwah trok 2 minggu meulayeue. Mulod ka lheueh u likot, peue pasai geujak preh lôn dakwah. Meunyoe hana masa depan na geujak preh. Angkeuh panggong geuhias, bot nyoe bot nyoe. Habéh watée 3 minggu nyoe, bela bot. Nyoe Sabang hana jak riek kobra. Balée mantong na péng-péng 15 juta. Balée nyang pat gula bak tamat guna utang wahé tu. Pakon bak preh Teungku Syukrul. Bèk anggap remeh, ku pikir Teungku nyoe kaleng-kaleng. Oh, pius-pius. Maka mak nyak jok aneuk muda. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma innaka afuwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jaddina wa li jaddatina wa li syekhina wa li masyayikhina wa li muallimina wa li muta'allimina wa liman lahu haqqun alaina. Wa lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wahsyurna bil iman wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma ya muhawwilal ahwal hawwil halana ila ahsanil ahwal. Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atika wa ala talabil ilmika wa ala ma'rifatika ya rabbal alamin. Allahumma 'allimna ma jahilna wa dzakkirna ma nasina wa fahhimna ma lam nafham, innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma khtim ajalana ya Allah bi husnil khatimah, wa la takhtim alaina ya maulana bi su'il khatimah. Allahumma ij'al taubatana ya Allah taubatan maqbula. Allahumma ij'al taubatana ya Allah taubatan nasuha, wa la taj'al taubatana ya maulana taubatan marduda. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu wa sallama tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Umi, ha, bèk lé neubeudôh. Nyang teupeu paléng inti that malam nyoe, ubông nyan beuleueh. Nyang meunyoe ujeuen jeuet beuet lah. Nyang beuna siôn seng gampông. Nyan ka sibulan bèk hana peue lé dakwah. Mak, bacut hana trok 2 jeuem. Ék lôn dong lé ka leulah that, karena hana deungoe lam moto meunoe. Kadang nan domba aneuk miet lam moto ngon jak deungoe. Tanyoe na deungoe tian tang ureueng nyoe sumé lam moto deungoe jak. Mak, hai lôn dong lé ka leumo that-that neupeumaáh lôn, mak, kadang-kadang bahasa gata abang lôn, abu ureueng syik lôn mandum, lôn lakèe meu'ah, ka neupeumaáh. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umi beudôh dong tameuseulaweuet barô tawoe.